Assalamu alaikum. Modina Córifottú Tabukor zabicót mazóttu ekkán mantaga asé. Mantaga yíanor modé boóut manúic ziyara za. Zaga yíanor nam Madain Saleh bóli hoó. Zaga yíanor kissá ki? Zaga yíanor modé hodún koum accíl, koum ín bicí hótora accíl, bicí doro accíl. Ítara zaga yíanor modé ki goittó? Faáróre kúñdi kúñdiyóre faáror bútore gór bana felaitó, gúrfa bana felaitó. Éndilla hótora accíl koum íba. Toi koum íbaye Allah subhanahu wa taalar ceriki goittó, Allar naformani goittó, bicí golot golot ham ókkol goittó. Toi Allah subhanahu wa taalaye ítarar koumottú uggúa nobi nazil gorí diyé. Nobi íbar nam Saleh alaihissalam. Toi Saleh alaihissalame zehón ítararé dawot der, ítara honikké Saleh alaihissalamor hotá nofúner. Uldha aró Saleh alaihissalamoré ki hoór? Toré hoóde añára bicí gom buli buijjílam. Toré añárár fúañti uggúa dhoóñr, añárár uggúa dhoóñr samajdar wala manúic banaiyum. Ar ítara fuñza goródde ínoré uggúa dhoóñr sordar banaiyum, éndilla kéyal goijjíl ítara. Én hoór Saleh alaihissalamoré. Toi marra hotá fúnai nofarér Saleh alaihissalam ítararé dawot diyat asé. Kuffar ókkole zomiyóre tará uggúa hítta goijjé dé ki, aijja hoóde Salehoré añára hóçai felaiyum, endilla ekkán sual doriyum dé manúic beggúnor muúntu Salehe juab di nofaribó yíanor. Tóu baade añára zitiyum. Én hoiyóre Saleh alaihissalamor dháke manúic hodún zomiyóre sual yían goittó aiccé. Toi Salehoré hoódde, ya Saleh, tui nobi hoódde noní? Tui nobi óile añáráre faár ibáttu uggúa uñthni bair gorí dehó sai. Faár dorówa dahá diyóre hoódde. Toi Saleh alaihissalame hoódde, zodi uñthni bair goijjí dé óile tuáñra iman aníba né? Toi ítara hoódde, bana uñthni noó. Uñthni íba bair goríba, uñthni íbar feçor modé 10 maccá cómmola sóo táa foribó. Ar uñthni íba neliyóre faár íbattú sóo biya foribó. Toi Saleh alaihissalame hoódde, toi tuáñra aññí zodi yían goijjí dé óile tuáñra iman aníba né? Toi ítara hoódde, tui yían gorí félaile añára iman kiyá aní nofaittam, añára iman aníyum. Zehón én hoiyé Saleh alaihissalame Allah subhanahu wa taalattú dua mager, acanak faár mazóttu siri fáçi dhoóñr uñthni uggúa bair ói giyé dé. Ítara kuffar ókkol ammú koiyóre sai dekké, taajjub ói zaigói kuffar ókkol. Toi ítara zendilla hoiyé endilla uñthni uwá bair óiyore ítarar muúntu sóo faijjé. Toi ítara taajjub ói zaigói, honikké iman no ané. Toi Saleh alaihissalame hoódde, uñthni íba hoóde Allah subhanahu wa taalar uñthni, uñthni íbare hóti goijjé dé óile, honó ekkán kessú aziyot goijjé dé óile, tuáñrar uore bicí zoldittú zoldi azab lamibó. Toi ítara dhoraiyé foóila foóila, honikké uñthni íbare kessú nogoré. Toi yá baade Saleh alaihissalame ítararé hoódde, koumoré hoódde, uñthni íbaye hoóde bírottú eddin faní háibo, tuáñra eddin faní háiba. Uñthni íbaye zedin faní háibo, edin tuáñra bírottú faní noháiba. Toi ítara hoódde, añára ki háiyum edin? Edin tuáñra uñthni íbattú dud háiba, beggúnolla kulaibó. Fara thiya háiyoré basibó hoiyé. Toi ítara mainné ódode cúru cúru íkkat soler. Toi fátoro ói zaigói, fátoro ói baade ítarattú halás tona giyói. Écille uñthni íbaye yáni faní háibo dé din añára faní hái nofariyum. Én hoiyóre ítarattú bútore bútore zoler. Maiyafua duwá aiccé. Aiyóre koumoré hoódde, añáttu hoóde mal doulot asé. Aññí mal doulot diyum, ze Salehor uñth íba haçi féla faribó, ítare hoóde aññí mal doulot diyum. Toi maiyafua argúa aiyóre hoódde, añáttu hoóde maiyafuain asé, aññí hoóde maiyafuain diyum, biya goráiyum, ze niki Salehor uñthni íbare zodi haçi féla fare. Toi maiyafua dinúaye zehón arot diyé, yían modé duwá manúic accíl, ezzonor nam Kudar, ar ezzonor nam Misra. Dinizone ki goijjé, aró háñtzon dola goijjé. Dola goríyoré hoódde, maiyafua dinúare hoóde añára hoóde ham yían añára goríyum, én hoiyóre tará hétta gorér. Toi zar nam Kudar, íte ekkána goríyoré tir marar modé saiyád accíl. Íte ki goijjé, uñthnire tir mariyóre félai diyé, utará beggún aiyóre berá dóriyoré haçi félaiyé, uñthni uwá mori giyói, uñthnir bacca uwáye mari félaiyé ítara. Mari baade aró Saleh alaihissalamor yían zaiyóre hoódde, añára hoóde haçi félaiyé hoóde. Saleh alaihissalame hoódde, ki haçi félaiyé dé? Hoóde Allar uñthni hoóde haçi félaiyé añára. Toi Saleh alaihissalam ferecani ói zaigói, Saleh alaihissalame hañder. Kiyólla azab lamibó dé hoi fare koumor uore. Toi ítararé kettali gorí goríyoré Saleh aléihissalamoré yían modé kúci gorér. Toi ítara ki hoór, uldha aró Saleh aléihissalamoré hoódde azab lamedde hoó, azab lamedde hoó, enan gorér. Saleh aléihissalam ítararé hoódde, tuáñra hoóde tinnán din zeilla mone hoóilla gorílo, tin din baade tuáñrar uore azab lamibóu. Toi Saleh aléihissalame hoódde, awwal yom tuáñrar muk hoóde asfar ói zaibói. Táni yom tuáñrar muk ahmar ói zaibói. Tálet yom tuáñrar muk hoóde hala ói zaibói. Tóu baade tuáñrar uore azab lamibóu. Toi zehón en hoiyé ítara Saleh aléihissalamor yíantu zaiyégoi. Toi awwal yom feelan ódde ítarar muk beggúnor muk asfar ói zaiyégoi. Ítara ezzonor mukor ikká ezzone saár. Toi táni yom ítara beggúnor muk ahmar ói zaiyégoi. Ítara hoódde Salehe hoiyé de ín borabor añárar uore azab lamibóu de óitoli. En hoiyére ítara nozone íne abbar ki ittifak gorér. Añárar uore azab lamibar agottú Salehoré zaiyóre ar Salehor ahaloré mariyóre fúra felaigói añára. En hoiyére ítara taktít goríyoré raitta baáir ói zaiyégoi. Saleh aléihissalamoré mari félla. Saleh aléihissalam góror modé ítarallá dua gorér. Allattú dua mager, azab no lamibálla. Ítara Salehoré maribálla taktít gorér. Yá baade zehón ítara Saleh aléihissalamoré maribálla neillé nozon, toi ítarar uore asmanottú fattór nazil ói, tará nozon beggúnoré mari félaiyé. Uñtniré zogaráiye dé nozon beggún zehón mori zaigói dé koume ót faiyé, ítara beggúne ki gorér yabala? Zar zargá te te góror modé hóbor kuriyóre mootor intizar gorér, azabor intizar gorér. Toi binná zehón óiye Jibril aléihissalam lamiyóre endilla uzor uggúa maijjé dé ítararé ekku guzarar modé guñça farathíya beggún mora. Toi Allah subhanahu wa taalaye Saleh aléihissalamor edde ar Saleh aléihissalamoré zetará mani zaiyé, taráre basai félaiyé. Éçe bútottu maiyafua uggúa Jibril aléihissalam no lamibar agottú maiyafua uggúa farattú neiliyóre arekkán farat góillogói. Toi maiyafua íba zehón fara yíanot góille, yíanot góliyóre zehón fara yíanor faní háiye mottór maiyafua íba yíot mori zaiyégói. Toi zaga yían aijjó asé, Saleh aléihissalamor zaga, Madain Saleh buli hoó. Toi boóut manúic ziyara za zaga yíanor modé, no zai faillé bála óibo. Kiyólla Allar nobiye azab laimmé dé éilla zagattú honó zon manúic áñçi zórgoi, au mojburiye za foijjé, ferecani goitté hoiyé, au hañdito hoiyé. Toi Saleh aléihissalamor kissá edduríri. Buzí faijjó buli aca gorír. Dumtum fi riayatillah.